Kardom niliklar at BP pinya birta ang tonpen arjuik tham. Karbiang long arad tum ke non puta khai longri lapen hempre ka farman ke arjab tip sidolan. Sita leadership ke jatum jongjong pokchela na rong titi ajok towara banki pa judam kok titi si ke ong. Rara kangchir ke hempre hendo pu leader satum chini pami. Asi hempre kamen pen rara pan chong thui chobayaling ta chokpu laso joksi non council arta ningkan troksi ke brapli pleng dera pita pusi hempre ke pusi pang sambrilo. Karbia tum ka chisong ke sokpu na me ason malom sota map alom sota kar lason thosi leadership chikrong atum ta anghoi arpua joini song ka chithak song ka chipri puta nang klang luke sonsi non puthot pai ni phai ke parni puthot regional mate rajchariya song kimi mahang pathek lipo karbiang longalong opposition regional parties pli pleng tanglo laki APHLC ASDC, HSDF lapen ni phai kep arni amhang pathek popu Congress ta dola. Tangte karbiang long arot kumara choriya song along si sapurdunji. ASDC, APHLC, HSDF mate akimia song aphanlo. Mate Congress aphanlo. Pinpur me leadership kachithia joini APHLC pensi akimi regional parties amhang pathek aretlo. Rajantimo aphan ke sorpen HSDF asong mahang pathek detlo. Sonsi non angtong itia pandi pai APHLC pen sorlo non ke wang jini pai ke parni song ki mi mahang pathek lipo non aban ke regional phan ning ke dog ra tum chong wai kroilo nang li ko maralong si dodunjima APHLC pen aki mi rachariya song mahang pathek awur kang dang chot kali penang leader ar pu joini ke sor ke kat do chulang lake kong rongpi cleaning son ronghang Robi Singh Ronghang, Stefan Phangchu atum pen chenglok penang anatum dolang langdam bulute APHLC pen ke kat ke sor leaders atum si song ke seng pu social media chatailong hai thoran pin hala ahok pet BJP Congress ki kroi thip aban leaders atum ki tukli pason si theklong kedam tang ningkan isihinia prang non ki khibom CM advisor khor sing teron ningje atlo leadership atum ke chok chia jok karbiang long hempre ke obithom kep chisong de pita hemprek long li pusi alang li jong triple song ke ong joini ke mang son kaprek ke klema son kaprek amat karbia khaya phan ke akisungsi aprang na inghong koklo regional parties ke ong redli hemprek ke longically regional parties ke ong redli longri arlo coaching thur ogically regional parties ke ong redli election ke hygically regional parties ke ong ke election hayuni ke hygi ke national party athe a party tinsi methang ideology prexam tasimokile kahut ke national party mate ruling party aphan anghoi hodai kokpen akaprek thang ta theklong lideji hala isia saram theson thero him kilin kwason si chemande jiang ring non an kang tangkring opposition party polotela ke APHLC Congress HSDF ASDC lapen non aki migi klang jiasong pangrum pet pen kho opposition parties pleng tanglo opposition parties ke ongaret ke ruling parties aphan kang dat piason mande athe ruling party satum killiga hut vote ke pachua ki joy long lokpo ajanon moapor hut rat kachito theklongpo kumar rachriya songlongsi amuluka phai ongji laki aporsi chinidonpo news report KATV news India armu kala khajia long karbia khai mati chuarki chophijo atum anim ko sonsi ka chithok du nangjima pupen prek jam atum pen honghari hemphu anim bari the son thom anim pen paklang la sojok chuarki chophijo akarbia khai atum ke India armu kala khajia long ko swanim amensi tok du nangjima pusi mang hu prong asonsi mandet athe bari the puta karbia khai chuarki chophijo anim lo lason si hong hari hemphu anim lata lason do lasiklar dak mati ke hok thip anim amen ki palang ji aphan pupen pai ni phai hini arni karbi recho KARAA KKCA karbi hong haria mai karbi ser hong thom amai lapen long ri kre hini atum pen thirang ke amai ingni pon Pirangkia mai long pen kivangji pai ni pai ke thomarni rong hang rong bong rong arak along si karbia khai mati chuarkli chopi jo atum anim amen karbi ri cho pen si India armu ke la khajia long ke tok donang jianim amen pangdak pon popusi pachini pon
bongkuru terjakai panisi penangsor to itum bromamen mate ani waktu irgi to kata itum tentang kami kan kami semua insai bomo kami non aporo bang non ada dulu itu masih India itum polisi Census lagi dulu ini tentang sini tapi masih itu kalau kami itu dah milik ni kan Tinhong rongkang ambil tentang apa itu limbah sakit kami tentang aku milik ni kan itu from song senang kong dan itu dulu langsung dari kami di sana dan tangan ini kita tidak tapi kita tidak masih tenab sampai tadi kita bangkit itu tadi krisi korban itu orang orang ini pun itu tentang lo lakukan untuk berkait dan itu ada pangkat konstitusi ini tapi bagi tingkat orang kami apa kami itu baik. La solong karbia rat la pen hampang song do anta kaching tong dun edjapan karbi richopen chuning riponchu. Ang parta karbi richopen ke pangdak pona tengsi karbia khai mati chor kli chopijo atum an ke kroi pet popusi ning thelo puta phirangkia mai longpen karbi richo pachini pon. Batang uthampong kasi kadang kami kadang orang kami kasu pitum richo tumpen tandang dia rapi bangke orang itu kami kadang orang itu seperti tidur atau mana bangke itu hari itu si tokoh fokusi kenapa kita takut fokus ini itu menang tentang itu pantat lapen itu ini seperti yang iPhone nong kami ada nilit anong itu mau pengasar tendang lo imasa lapen terbeng lo pengasar mai itu kami oh cara itu sudah nasi kadang orang kalang tu pernah berkreasi na Filipina rasun itu hari itu so amen pangdak ponggi terbiakai long itu from amen ponggi so pangdak mapente kalang tu kami lapu Phirangkia mai long KRA mai phu budhotaro KKCA kongchun bang Wilson Tiso karbi hong hari amai mai phu Jensing Ronghang kongchun bang Mensing Teron karbi ser hong thom amai mai phu Monsing Milik Longri Krehini mai phu Rajan Kathar kongchun bang Dhonira Mingtiatum Chitongdun. News report KATV News. Difu Lorulang Sorang Sida Sarpo Dotorium Holong Karbi Anglong Primary Teachers Association atumpen patir piponsi Difu Legislative Assembly Constituency angkang LP School along Bang Tom Cap Charlie Osomar Kave an Than Bang Lapen SMC Lapen Difu LAC MLA ni Sotirang Piangbong Lam Chipachoya Mai Kangi Bang So Mai KPTA Mai Pi Sang Waiteron Pipen Mai Chari Ponsi Kongchun Bang Song Bepen Mai Kipalam The Jaipon Laswa mai long ki pado nang koke Difu LAC angkang 87 LP School along ki Bang Thom Cape Charlie Osomar Avilapen Non Assam Golf Atumpen Akimis Kim Mate Siksa Ketrapu Kedeng Pondo Laso scheme ki Assam angkang along Bang Thom Cape Students Kavi LP School an ki Inghap Pon Popu Deng Pondo Sidami MLA ni Sotirang Pi Kiramtang Assam Legislative Assembly Budget Session ke dua hut Karbiang long mate 6 kilo angkang along ki Pajok Ponangji Athe population sitami aphai jum chat lapen rong sitami kachi hilwa jak dingo la solong jongsi Bang Thom Cape Students kavi LP School Karbiang long tami ing hablabji pute nitum Karbiang long ke kaprek school ke pali dunji aphan ke siksak pikji pu lamthe jai dundo la so tengsi pini Difu rangsina sarpo auditorium hall along Difu LAC angkang 87 LP School Thanbang SMC atumpen hangsi mai padolo Ladak LP School Thanbang lapen SMC atum lamthi chipeklang dunki ihin towar kavi network kavi osumar atum document kavi lapen private school adungarai ki padu oajok golf school along nang ki padu na phai jum heklo lasike bang ji lang aningkan pen ki un anpen LP School along tami Bang Thom Cape Students abat ki padu ponji aphan Thanbang lapen SMC mai photum MLA ni sotirang pi aphan lamchak pipon lam deng nang kok ma MLA Difuele isu terang pipen atheke lalo non state government menisi order klang do lalo siksa
ketra so scheme ben manela amalgamate la pen merger kurilap langji la below 30 enrollment ki kom atum han school bang ka chiti boher het la radius mi school pote radius bang 3 kilometer sangbong ke LP school fan polote la 1 kilometer sangbong hai atum school fan bang enrollment kom te school chingwu man po isiwet se banang po na tum student kom po la si asolam the buthat la lo hai Sonsi LP school than ba tum pen aphan BLO Cluster Resource Center Coordinator la hai along pen pajok pon lote school tami than pon longpong athela dak school I hum along inut athan bang si ki ong pota lam thi paklang dun la pu MLA ni sotirang pisi tami kinang sot an atowar do long la pen school ahem la pen puthot school abang karbiang long phan non amat ki la so siksa khetra scheme pen pajok dun lo Asiki bangji langar ni game sena phansi claim dam puputa phirang kyang no ningje pon la ke ni to state government pen la student ke kom la pen ke adimalong an mane school bang mane along pen by mars ba amalgamation kuri lap nang popula so pen alang li litum state long education minister lang instruction ben sipini ladak litum kapta pen kachirap pen si ladak SMC president la pen ke head teachers tum pen dakching waching sai padulo la so long itu ma problem ma ke ladak ke kisuman teachers tum ke CRCC pulo ba kisuman tum ke BLO po jong la pen ke single teachers ke do jok si ladak bang ke along student ke kom pulo la pen ke ako school bang tamane ilitum ke karbiang long ke kadu ke wita chini lo ladak ke ilitum bang hong khan bang ke ilitum bang ke ahem bang ta kachi hilu ta do ko amuni te ilitum ke kom do ilitum bang ke plain district pen bang ilitum bang ke population ta ilitum bang ke pambaru ne sujok se student ta ke kom lo la pen ke ako mane ki pakami bang ta along pen school bang ke katura bang doi kok lapu KPTA kongchun bang song be pen LP school along popi ko son pen si Charlie duna bang avidet ma puthak pherang kyang no klar dagalam the ningje pon News report KATV News Pinia birta ki lan sikang tonlo domi thak me kardom